El olla yo me encargo. ¿No traía el termo? Ya se abrió, ¿no? No, ya. No, pues ya está así. No, se abrió la otra. Podemos ver esta técnica de calentamiento de agua. Es una botella tal cual con agua helada. ¿Te das un vaso, no? Newton, si estás vivo, ve No esto. traigo nada, jefe. Ya llegamos ¿Traes aquí. termo, Juanito? Ah, No. pues encender la fogata. ¿Traes café, ahí? Usted ya trae. Chíngenselo. Hay que ver cómo queda. Chíngalo, güey, ¿qué?